Hey sis, where you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time in petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. E te faatalofa ma ofo alofa atu i lenei foi vaega o le afiafi, ia i lau faasausauga Samoa, ia o le tatou polokalame masani, ia i aso tofi taitasi pei ona faatulagaina e le tatou Global Kingdom TV, ia i lenei foi vaega o le afiafi o le, o le polokalame masani nei a le CKA Ministry, ia mai nei Aukilani Niu Sila. Ia e maua te ofo alofa ma faatalofa atu le suafa manumalo o Iesu Keriso, ia le suafa lava lea o mafai ona tatou mafuta, mafai foi ona o tatou fevaaiai, silasila mai, ia ma vaavaai atu foi, ia o a foliga fiafia mai le tatou aiga i luga i le tatou upega tafailagi i lenei foi vaega o le afiafi. Ia e faatalofa atu i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ia aemaise foi ia tatou tamā ma tinā matutua, ia o lo o faia le faiva o le taputapuai, ia o feagai tatou le, le fanau, ia ma fuafuaga fai, ia le gata i le tausiga o aiga, ia aemaise foi ia le faaauauina lea o polokalame a, a, a lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia e faatalofa foi so o se tasi lava o mafai ona mafuta mai i lenei vaega o le afiafi, ia i luga o le tatou upega tafailagi. Ia, o fea lava se mea faapea ona maua mai ai lenei foi auaunaga vaivai, ia, o le polokalame nei a lau CKA, ia, lea ua faaauauina, ia, i nei Aukilani Niu Sila. Ia, ou te faatalofa foi la i le soatau i lenei vaega o le afiafi, le susuga i le Associate Pastor, ia Misa, ia, malo le soifua ma le lagi e mama i lau susuga Pastor, malo foi le onosai ma le faamaopoopo mai i le tatou polokalame i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, amen. Saunoa lau susuga i le taitai o le tatou polokalame i lenei afiafi. Taifu. Malo lava le faamalosi, malo foi le onosai i lenei aso ma le auaunaga. Ia, atu foi se leo foi i le tatou aiga o lo o faapena ona maua mai lenei polokalame. Faafetai i le Atua ia ua maua foi lenei avanoa faasoa ai upu a le Atua, ia alofa tele atu, faamanuia le Atua i lou finagalo. Faaaloalo lava, faafetai. Ia, tatou taufai faamalo lava i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, o lea ua tulai mai le tatou taimi, ia toe 20 minute ta le itula e 7 nei i Aukilani Niu Sila. A, ia faamalulu atu, ua fai sina delay laitiiti o tatou polokalame, ona lea faatoa maea atu le polokalame a le susuga i le faafeagaiga o le faatonu foi ma le toeaina. Ia, le ala lena o le faatuatuai laitiiti, ia se i tau fai sina va foi ma se i tau settle mai tama e mai e faaauau le tatou polokalame. Ae talitonu, o le a tatou amata le tatalo. Ia ona tatou fai mea faagasolo foi laia i lenei vaega o le afiafi, ona e i ai le isi o tatou polokalame, ia o le tatou CKA lea mai Sini Ausetalia, le sosoo mai tua i le tatou polokalame nei. Ae o le a ou taitaia tatou se tatalo Pastor, ia ona faaauau lea le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Tatou ifo ma faamaualalo ma le Atua le tatalo. Matou faafetai le Atua lo matou Tama i lou alofa ma lou agalelei ia te i matou. Faafetai i lou tausiga, faafetai i lou leoleoga, faafetai i lou puipuiga ia te i matou. Sa matou taape i le aso analeila i feau ma galuega, fanau foi sa o atu i aoaoga, nisi foi sa faia le faiva o le taputapuai malu o matou fale. Matou te faafetai i le Atua lo matou Tama, lenei o matou toe feiloai i luga o le ea lenei vaega o le afiafi, matou te faafoi atu ai le viiga i lau afio. Ua e silafia mai luga le Atua lo matou Tama le polokalame a lau fanau i lenei afiafi, maua nei ma lau auauna, ia, e faatauvaa i maua, ae matou te tatalo ma, ma, ma aioi atu i lau afio. Afio mai a lou Agaga Paia e taitoalua mai i maua. Le a se mea na masuesue ai i lenei vaiaso, Tama faamanatu mai e lau afio. Le a foi se mea e le tatau ona, ona tautalagia i luga o lau polokalame, tatalo le Atua lo matou Tama, ia faaleaogaina ia agaga faalavelave le Atua lo matou Tama. Nisi foi faapea ona matamata mai i lenei afiafi, ou te tatalo ia aoga le faasoa lenei afiafi mo i latou. Nisi foi faapea lava ona fai le filifiliga, pe avea oe, Iesu e fai ma alii ma faaola i le loto o le Atua lo matou Tama. Ou te tatalo ia, ia fai lenei afiafi ma faamanuiaga ia te ia le Atua lo matou Tama. O le tatalo lenei afiafi le Atua, amatalia e lau afio, o gatotonu lau afio, faaiuiuina e lau afio. Tatalo na ma le olaga ala atu lo suafa Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene ma amene. Ia, viia le Atua lenei vaega o le afiafi. Ia, talitonu o lea le i, ta te le i o le tatou sia, Pastor. Ia, ae muamua pea ona tafea nisi o tatou aiga faapea ona matamata mai ma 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 maimoa mai i le ta polokalame i lenei afiafi, aua o lea tou te vaavaai mai luga i le tatou screen, ia, na le lua lava nai fuaiupu ia e ma te faasoa i lenei vaega o le afiafi. Ae ou te talitonu, o le lua lea, ia, e fai lava sina, sina kaugā o le lua lea a Pastor. Ia, ae ta te le i o la i le ta mataupu foi i lenei afiafi, ia, ou te faatalofa atu i le tina ia Ana Togia, faapea ona mafuta mai o ia i i Amerika, i Amerika. Ia, lea ua vaai atu fai mai ua tea le, ua tea le afa 11 i Amerika i le afiafi. Ia, lea faatoa tea, lea la a ta le 7 nei a tatou. Ia, faafetai i le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Ia, faatalofa atu foi i si ou tuafafine lea ia Lisi, ia, Livingstone Tigamala, malo le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Faatalofa foi i le susuga i le Alii Faatonu, lea faapea ona mafuta mai i luga i le tatou upega tafailagi. Ia, o Tamatasi Losi, ia, o le uso lea po o le tuafafine lea, o lea e mafuta mai i Samoa si o tatou atunuu pele. Ai foi la ua nofonofo le toeaina i tua i le laufou ma, ma, ma faasagili ai i luga i le taligalu. Ia, faatalofa atu foi i le uso auauna, le susuga le Aoao ia Otineru Otineru, ia, mai Sini Ausetalia. Ia, malo lava le onosai, malo foi le faamalosi i lenei aso. Ia, nisi o tatou aiga, ua vave le alu i luga o tatou viewers. Ia, a lea e tau tau vaavaai atu lava ia, ia tatou le matamata mai lenei vaega o le afiafi. Ia, lau susuga Pastor, pe i ai se mea e te fia pai ai ta te le i o i le ta mataupu i lenei vaega o le afiafi. Ai, na le agaga faafetai lava i e o lo o faapena ona maua le avanoa e mafuta mai ai. Ia, faafetai lava i lou komeni mai, faafetai i lou tatalo mai, faafetai i lou lagolago. Ae o lena ua e silasila mai i le tusi faitau lea i luma i i le screen. O le polokalame lenei o le CKA, Christ Kingdom Ambassador, e tolu lava upu e taulai ai le vaai a le polokalame lenei o le CKA, o le misiona lenei o le CKA. Muamua, o le alofa, love. E i ai lou talitonuga, a aunoa le alofa i mea uma tatou te faia, o se galuega faifua. Ia le Alii, o le agai mai foi i luga nei e faasoa, e talai, e molimau, e taitai, e faia uma gaioiga nei i luga o le alofa, aua a aunoa le alofa, o se galuega faifua. Ae o le omai foi lea omai agai mai luga nei, e taula i le alofa ma faasulu le alofa, o le alofa la, le alofa o Iesu Keriso, le alofa o le Atua. Tau natagia foi i savali po o apasa o le Malo o le Atua. Lua, o le malamalama, o le lalolagi lenei tatou te i ai, o le lalolagi pogisa, o le lalolagi nunumi, o le lalolagi ua afaina. Ae e tasi lava le tatou te maua ai le malamalama, Keriso Iesu. O le malamalama ia o le lalolagi. Afai la o tatou ua fanau o Keriso Iesu, fanau a le Atua, o apasa malo le Atua, e ao foi la ia tatou ona faasusulu le malamalama o le Keriso Iesu i so o se tagata o lo o ui i pugisa ma faafitauli. Tolu, o le ola. Amen. E le maua i se tasi se ola mai ia taefu lea, po o le tagata, leai. Tasi lava e le maua i le ola, na Keriso Iesu. O le ola lea e faavavau, o le ola lea o le faamoemoe, o le ola mautinoa lea e maua ia Keriso Iesu. I la le minoi ai le misiona a le CKA. Minoi i luga o le alofa, le alofa o Iesu. Minoi i luga o le malamalama, malamalama o Keriso Iesu. Minoi i luga o le ola, o le ola tatou te maua ia Keriso Iesu. Ieremia lona mataupu e 9, fuaiupu e 23 ma le 24. Faaautuina, faaautuina le faasoa faapea i le afiafi lenei. Ia mafaufau ma le iloa le Atua. Ia mafaufau ma iloa le Atua. Understand and know God. Understand and know God. E manaia le faitau o le tatou tusi. Ah, ona o lea na le lua fai. Na lua fai. Lau susuga pule o le taufamaaga. E faamalulu atu lau susuga, e le i susu mai le susuga le alii pule o le tatou taufamaaga. A la ta ola le ta tusi, a, ia, le na ua outou silasila mai Samoa i lenei vaega o le afiafi. Ia, o le Ieremia na 9, fuaiupu e 23, ia ma le 24. Ia, e faaautu ai se faasoa foi i lenei vaega o le afiafi. A lea la ma faitau atu ma le susuga i le faafeagaiga. Ia, ma tatou o loa i le tatou faasoa i lenei vaega o le afiafi ona o le tatou taimi. A, Pastor? Ia, lea la, ua ia le faa-Samoa, ia, ua le faitau faa-Peretania le. Ia, la le la faitau muamua la. E te manao faitau le 23, ia na. 23 ma le 24. Ia. Fuaiupu e 23, o le Ieremia e 9, o lona mataupu, fuaiupu e 23 seia oo i le 24. A, fai mai le fuaiupu e 23, O lo o faapea ona fetalai mai le Alii, Aua ne i mitamita le tagata poto i lona poto, aua ne i mitamita le tagata malosi i lona malosi, aua ne i mitamita foi le mauoa i ana oa, i ana oloa. A o le mitamita, inā mitamita ia o ia i lenei mea, ina, ina ua mafaufau o ia, ma ua iloa aʻu, o aʻu lava o le Alii, o le, o le faia le alofa, ma le faamasinoga, ma le amiotonu i le lalolagi, auā o mea ia ou te fiafia i ai, o lo o fetalai mai ai le Alii. Ia le Alii. Amene. Reading from the NLT translation. This is what the Lord says. Don't let the wise boast in their wisdom, or the powerful boast in their power, or the rich boast in their riches. But those who wish to boast should boast in this alone, that they truly know me and understand that I am the Lord who demonstrates unfailing love and who brings justice and righteousness to the earth, and that I delight in these things. I, the Lord, have spoken. Amene. E le Atua, ia mafaufau ma le iloa, le Atua. Understand and know God. E le upu le pi e lo vaai mai le fuaiupu e lua lau susuga. Ia. O lo o faapea ona fetalai mai Ieova, aua. Don't. Ah. O le upu lea o le aua, e tuputupu ai loa le tamaitiiti Samoa i totonu o le aiga Samoa. O le upu lava lea e faalogo ai. Aua. Sasa. Fasi. Aua. O lona uiga a faaaoga le aua e tau mai ai, e i ai le mea e le tatau ona fai. A. Ua ala ona e fai i le tamaitiiti i lou atalii po o lau fafine aua, ina ne i te i ua lavea, ua sese. A. O le malosi o le upu lea o le aua. A lea fai mai fetalaiga a le Atua i i tusi lea i Ieremia. Fai mai, aua, aua, aua ne i mutemuta le tagata poto i lona poto. Koe sau le isi aua, lua aua. Aua ne i mutemuta le tagata malosi i lona malosi. Malosi. Ae te lelea ma le isi aua. Aua lona tolu la lena. Aua lona tolu. Aua ne i mutemuta foi le mauoa i ana oloa. E tolu vaega ia e talanoa mai i le Atua i ia Isaraelu. Tauala atu i le perofeta o Ieremia. A o nei mea e tolu, e tofu uma lava mea nei e tolu ma aua. Lona uiga, e tutusa uma foi ia, afaina e maua mai mea ia e tolu. Aua e mafai lava ona faapea aua ne i, a, tasi lava le aua e kava uma ai mea ia e tolu. Ae ua le o lea, o lea ua faaaoga mai aua e tolu. Aua ne i mutemuta tagata poto i lona poto. Aua ne i mutemuta tagata malosi i lona malosi. Aua foi ne i mutemuta le mauoa. Ia na loa e tolu mea ia i tolu vaega. Tu a le talanoa mai i le fuaiupu lea. O le poto, wisdom, malosi, might, oloa, riches. Tolu ia. Ae mafai ona ou faapea atu alii lau susuga le o mea ia e tolu, o lea e pisi ai le lalolagi. Ah, Taulelei. Matuai le malolo le lalolagi i mataupu e tolu ia. O le poto, o le malosi, ma oloa. E ala mai lava le isi tagata attack mea ia e tolu. E, e, e ui lava, e, e oe na alu e malolo i le po. O lea e mau fautolu lea. Tolu ku'a lea. Ah. O le poto, malosi, oloa. O le system lava lea lalolagi. Taulelei. This is the earthly system, the world. Ah. Alu e mo le poto. Alu leaga mo le poto. E lelei. Ah. Ia atoaga e a malosi kino ia maua lou malosi. Lelei. Ah. A le soso galuega ia maua ia. Maua mai ni oloa, maua mai ni mea tele. E lelei. Ae e i ai le afaina, pe a, o le upu lea mai Tusi Paia Fapalagi, boast. Hallelujah. E lelei, ae e boast o tagata, pe mimita, pe faalialia, pe i ai ni suiga, afaina loa. Fai mai loa laia o le Atua i Ieremia, fai atu ane, Aua lava ne i mimita tagata i lona poto. Lona poto. Aua ne i mitamita tagata i lona malosi. Koe sau ma le isi aua. Aua foi ne i mitamita tagata i lona oloa. O tolu lea, e mafai ona ou faapea atu Samoa, ua pupuni ai, ua punitia ai le mafutaga a le tagata soifua ma le Atua foafoa. Amen. O sana. E mafai ona faapea atu, o le tolu lea o lo o saili e tagata i aso uma, aso uma. Humans strive for these three things everyday life. Everyone fights for these three. Wisdom, might, riches. Everyone wants these things. Ae fai mai le Atua, aua lava ne i mimita i se isi mea la. Hallelujah. Amen. O le poto. E lelei le poto. Leaga o le poto na, na faamasino ai e, e Solomona lona nuu. E lelei. Ae afaina le poto ina ua manumaloina e le manatu foi lea o le mimita, faasausili, faamaualuga, afaina loa le poto. Alii Iosua, o le taimi lenei, ua faaaogasese le fili, le poto ma le atamai o le tagata. Ua matuai attack le fili, le poto ma le atamai pe a fai atu e lelei. Tusa o le mea lea ua sau le fili. Ua sau le fili e liliu mea sao e fai ma mea sese. Ae avea mea sese e fai ma mea sao. Mafua i se a? I luga o le poto lea. Ah, dangerous foi ia ka maro poto. Dangerous. Ah, fai mai le muamua Korinito mataupu e tolu. Auā o le poto o lenei lalolagi, o le valea lea i luma o le Atua. Auā ua tusia, e maua e ia o e poto ia latou lava togafitiga. Ua, ua faasese ma faaleaogaina e Satani le poto ma le tomai o tagata. Ah, matuai attack o le poto la e lelei. Ae manumaloina loa le fili, afaina loa. Afaina. Mai lala e le Atua, aua la ne i mimita se isi lona poto. Aua ne i mimita se isi lona poto. A la fai mai la Paulo, e o le poto lalolagi nei o le valeaga i luma i. Ah, o le poto lalolagi o le valea. Mafua i se a? Se leaga e malosi loa le poto. Pupuni loa le a? Pupuni loa le faamalama i te, i te apataula'i i le Atua. Aisea? Mafiafia poto. Ia le ai mai le Atua, aua. Don't. E aua loa lona uiga, e i tua patutua. E i le afaina. E i le mea tupu. E i mea tupu. O le system la lea lea tatou vaavaai i le foi po 23. A 23 lea. System faalelalolagi. Against ai le Atua. Pei ona fai atu, o le tolu ia, ofisa ia tolu, ua punitia ai le a, le silasila tagata soifua, e taulai le tagata soifua i le Atua foafoa, ona o le tolu lea la e malolosi. A le mafai la e tatou ona control le tolu lea, e leai se mafutaga a tatou e maua ma le Atua. Amene. Ia le, ia atu atu ia lau susuga Alikai. Ia. Ia, malo, malo le faasoa i lau susuga i le faifeau i lenei vaega o le o le afiafi. Faatalofa atu i le tina ia Rasela Tietia, faapea ona mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Ia, faatalofa atu foi i le tina ia Naia, ia mafuta mai i Amerika Samoa. Ia, malo lava le mafuta mai, talitonu ia ua leva le afiafi, ia a o outou faaavanoa lava le tou taimi, ona outou fia faalogologo pea i le upu a le Atua. E ese le matagofie o le, o le faasoa lea na e faasoa nei, Pastor. O lea foi e vaavaai atu i le fuaiupu lea 23, a, e, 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 e tasi a le fuaiupu, ae tolu ia, ia mea ia e sau i totonu o le fuaiupu lea. Le pei ona e saunoa i lenei afiafi, a, aua ne i e mitamita le tagata poto i lona poto, a, lea e fai mai, aua. Faakaitaiga la o ka ika, a. Ia, na o ka soifua mai ai i Samoa, ia o ka alu i le aoga, a, ave a ka ika i le aoga, a, kuli ka ika ka ika i le aoga. O le a le mea la e naunau ai matua? Naunau matua ina ia maua le poto lea, a, e, fa, e, e fai ai ia, ia fa, e, e, e plan ai ia le olaga, ia le gata foi lea, ia o, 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 o totonu o le aiga, a, ina ia mafai ona o ka plan ina se, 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 so ka aiga, a. O nei lava. O le poto la lea lea e talanoa mai ai le Afioga Paia a le Atua. A, ae tuu lava loa ma le tama foi lea ua faafia poto, ia, ua leai loa se aoga. O ngā la lea e fai mai loa le Afioga Paia a le Atua, aua, a, aua ne i mitamita le tagata poto i lona poto. E lona uiga, lea fai mai le Afioga Paia a le Atua, aua e te mitamita i lou poto na i ai i le taimi lenei, a. E le o ni ma upu, a o upu o le Afioga Paia a le Atua, a. O maua, na o se fagufagu ma o se toe faamanatu, a o upu ia, o lea sau tonu o le Afioga Paia a le Atua. Lea la e fai mai le tatou fuaiupu e 23 lea, le fuaiupu, le laina lona lua o le fuaiupu 23, fai mai, aua ne i mitamita le tagata poto i lona poto. Lona uiga, a o poto, aua ne i ou mitamita i le poto lea, a, aua e le se poto au. O le poto ai na mai ai, na mai e le Atua. Aua a tatou le aioi i le Atua, e le, e le foaina mai e le Atua le poto ia i tatou. A, e masani lava ona ota faalogo i, i tatalo foi a tatou matua, a. So se taimi e kulivai ai matua i luma o le alii ma faapea, foai le poto i sou, i, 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 i le fanau. E le se poto e mitamita ai, a o le poto e iloa ma ava ma mata'u atu ai ia te ia. A, viia le Alii i lenei vaega o le afiafi. O lea la, o lea la e toe faamanatu mai le fuaiupu lea 23 ia tatou, a, aua tatou te mitamita i le poto lea ua tatou mauaina, a. Aua e le o se tatou poto. Aua a toe loto lava le Atua e aveese le poto na ia, le, le ia tatou, a, ia e toe aveese lava le Atua, ia ona, ona ala ia le mea. O mea la na lea fai mai le Afioga Paia le Atua, aua, don't, a. E ese le, le, na o nai upu, a, ae ese le, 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 le makuikui ma le, Aleluia. Lea la e sau i le isi, le, le isi foi laina mai, aua ne i mitamita le tagata malosi i lona malosi. A, o i la ka te whai le upu mai, e, malo malo a vaivai. A. O le, o le uiga o le tala, a, ka te malosi malosi a, e i ai le taimi ka te vaivai ai. A, pe a tuu mai lenei olaga tatou te ola ai. A, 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 a whakataiga whape ka te whaigaluega malosi, ka te usu taeao alu le, le, le afiafi. E i ai le taimi ka te alualu a whaalogo atu loko tino, e manaomia e loka tino se malōlō foi ngani, e toe faafouina ai le malosi lea na mai le Alii. Lea la e fai mai le, le, le Afioga Paia le Atua, aua ne i mitamita le tagata malosi i lona malosi. A, aua la nei o tatou mitamita i tatou malosi lea e i ai. Aua e i ai le taimi tatou te, tatou te savavali ai, e tatou te savavali savavali ia, a, ia, tatou vaivai. Tatou te le malolosi uma se taimi i taimi uma. A, e i ai lava le taimi tatou te e malolosi ai. E i ai foi le taimi tatou te vaivai ai. O le vaivai la lea e talanoa mai ai le Afioga Paia a le Atua, o le vaivai faaleagaga. A, o, o, le, o le vaivai faaleagaga. ma le malosi faaleagaga. A tatou le malosi la le Afioga Paia a le Atua, na oso mai o le se tama'i faafitauli, feto'ai, ia, alu, alu e fai le taua ma lena tagata, a. Ae a tatou malosi i le Afioga Paia a le Atua, o a faafitauli, o a mea tutupu mai o tatou olaga, a, e le taitai lava ona tatou maluelue ai, a. Mea la lea, a, aua ne i o tatou mitamita i lo tatou malosi lea ua tatou i ai nei. Tou vaai mai ia maua, e tino lelei lava tou tagata. E i ai foi le taimi e vaivai ai maua, e i ai foi le taimi ma te vaivai ai. Ia, a o la e malosi mai isi uso, ia mai faaauau le tatou polokalame. O le isi la mea lea fai mai, aua ne i mitamita foi le maoa i ana oloa. Sao lelei lava lau saunoaga Pastor le, le, le mea lea. O le system lea e faagaioi, le, le sau i le fuaiupu lea 23, o le system lea le ola ai tatou i le, le vaitau nei. Manatua a leai se tupe ua, e pei lava e gamisa ma, ma le isi uso tagata pe a faapea Ia, moi ia. Pe a leai se tupe. A i ai loa le tupe, a, sole, ke fai atu laku i, laku i, e le malolo. E ala atu i, la atu i. E le maua le fale. E le maua le fale. Ae a faapea lava la ua leai se mea, a, ia, ua fiu lava la ia le toe vaavaai, a la e nofonofo le fale. Mea la lea, a, aua tatou te, a, tatou te mitamita i mea ua tatou maua i tatou lima. Pau le mea tatou te faia, a, tatou faafoi le viiga i le Atua ma faafetai ma faafoi le faamanu i le Atua, ona o nei mea ua tatou maua, a, o le poto, o le malosi, ma le oloa, a, ua ana le seanoa le alofa o le Atua, tatou te le maua mea ia i tatou lima, a. O le ala foi lena o le tatou omai i nei atunuu tatou te nofo ma o tatou aumau ai, o le taumafai lea ia sue se lumanai o aiga, ia aemaise lava ia o tatou fanau, ia ma, ma, ma vaavaaiga i Samoa mai o tatou aiga i Samoa. Mea la lea e, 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 e faamalosi atu ai le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Tautuaga, aua tatou te mitamita i mea o maua i o tatou lima. A, ona tatou te le i o atu lava faapea, ia lele o tatia mai le falaoa i luga. O ai na avatua le poto na ia te oe e te alu e sue ai lau galuega? O ai na avatua le poto na ia te oe ma le malosi na ia te oe na ua maua ai lou oa ma ou tamaoaiga? O le Atua. Ae tatau la ona tatou faia, toe faafoi i le Atua le viiga, a, toe faafoi i le Atua le viiga, ua ana le seanoa lona alofa, tatou te le maua ia i mea tatou lima. A, Pastor? Ia pei o se faasoa lena i lenei vaega o le afiafi. Malo faasoa, na tonu lava Suaua e pai tonu lava i le i le ki o le o mataupu. Ah, o le Atua e le o tatou. O le poto e lelei le poto. E lelei le poto. Ae e le mafai loa le tagata ona control le poto. Afaina loa le tagata. Leaga o le ova foi le poto e fai togafiti. A, e vaai foi le mea lea na tupu i Etena. Fai mai ana gata o le manu e pito ia tamā ia. A. A lea sa faasee ia. Ia Eva ma ma Atamu. Faasee ia Eva, faasee koe ma Atamu. E lelei la le poto. Ae le iloa le tatou control le poto. E take over loa le poto le mafaufau tagata afaina. Ae manaia ia le mea lea na e taua i le Atua. Fai mai le Atua, aua ne i mitamita i le poto. Aua e mitamita loa le tagata i le poto, sa lau faapai sao lava o au, ae le o ia. Ah, once we start boasting about the knowledge and the wisdom and the understanding we have, you are admitting that it's all our doing and not God. Mai la le Atua, aua la le faia o mea ngā, aua ne i kou mitamita i le poto. Leaga e mitamita loa tagata i le poto lou fai atu sao ai le Atua, le Atua ou te le manaomia oe. Leaga lea ua ou poto, ua lava lea poto ia te au, ou te le manaomia. Mai le Atua, aua lava la ne i mitamita se isi mea lena. E le auai ai le Atua. Malosi. Aua ne i mitamita le tagata i lona malosi. Ia le Alii. Fia mai ala tala tagata lea Koliata a. Mika foi Koliata, iloga ia malosi ngā wiki. O toa malosi. A. O la vale mea ka manga o le kiki. Ea, na umi na, na umi na vaai Koliata i le mata la. E le umi. Le umi. E ia le emo mata lea, le maua atu le malosi. Mita le malosi. Ae sa foi Nebukanesa mai Nebukanesa. Faapena lea na faia lou malosi. Lou malosi. Mimita le malosi. Sa lau e fai mai sa oa. Oa. Ae le o le Atua. It was all because of me and not him. E dangerous ngā le vega. O dangerous ngā mataupu lea. E lelei. E le mawhai longa control i tātou. I ai loa tua patatua o me tupu mai. Amen. Ah, o le mea moni lava ia o tatou na faia i le efuefu o le eleele. Piece of dirt. O ai la tatou tatou te feoai ai mai o o le malosi. Our might. O le malosi mai le Atua. Ae manaia le mea lea e kele e afe i le Atua. Ah, ua o le tala, o le upu tautino. I le poto ma le malosi e tatau ona tatou onaina ai le Atua. Ae le o tatou. Leaga e, fa, e mika loa tatou ia tatou, sa loa eu eu e singa ia, ia, ia le Atua. Le Atua, leai, faafetai lava, ou te le manaomia. Ah, sa loa e faapea o au a, o au a. Se le tama lea o au matua, ah, poto a, o le tama lea o au matua malosi a. Tama lea o au ka mau. Ma le vaega lona tolu. O, o mea, o mea matautia ia ma le mea kuku'a ia le tolu lea. O lea e va ai le mafutaga a le tagata ma le Atua pe a le iloa control. Mea lona tolu, o le oloa, oh God. Ah. Ah, lava tala o saunoa lau sui. O le, o le, o, o, o mea foi ia e tolu ia e taua mai le Afioga Paia le Atua. E le gata la i gavā ai le tagata ma le Atua, o lea foi ua amata gavā ai ia ka ika ma lo ka aiga. Vaai lea le kumaiga e, e, le, le faataitaiga lea i totonu o tatou aiga. Ua agaga poto le tagata, alu loa fai le mea lea e tiga ai isi ou tagata o lou aiga. A, maua le malosi, fai. Maua le oloa, ia, Amata loa e agaga va le aiga, a. Va le tama ma le matua ma fanau. Ia ua o mea nga lea ua tupu i le vaitau nei. A, e fai atu matua i le fanau, aumai le tupe e fai ai le mea lea. Ia ae fai mai le fanau, soli, tigaina e usu le taeao alii a lea mai fai mai e avatu. Ae le ae galo i le fanau, le alofa lea lea na tausi mai e ou laiti, a. Lea la, ua amata ona happen i totonu o le... Tusa la e amata mai totonu o le aiga, ia sau loa laia lea i ma le va ma le Atua, ia ua le iloa le auala e alu i le falesa. Ua le iloa le taimi o le lotu afiafi ma aiga, mafutaga afiafi ma aiga. Ia ua le iloa foi le va ma matua. Pei o le tulaga lena e foi lea ua toe lautala atu saunoa lau susuga i le faifeau. E pei e faaataata mai le ta fuaiupu lea, o lea e happen i totonu o tatou aiga, a. Ia, e le gata foi, aemaise lava aiga ia e le o malolosi tele i le a. Ae o se fagufagu ma se, ma se toe foi lea, toe faamanatu ia Samoa, a, taua tele le toe faafoi o mea a le Atua i le Atua, a, toe faafoi le faafetai i le Atua, ona ua maua le poto lea na ai oe i ai, maua le malosi lea na tatou tatalo ai, maua foi mea i o tatou lima, a. Pe o se toe soso atu na lenei vaega o le afiafi, Pastor. Malo faasoa i le susuga. O le dangerous ia o vaega e tolu. Leaga e mafai ona e sao mai le poto, ae e lavea atu i i ia malosi. E mafai ona e sao mai ia malosi, ae e lavea atu i i ia oloa. O le tolu la lea, e, e mafai ona faapea atu, e afaina uma ai tagata soifua. Tolu lea. Sao lelei lava. Afaina uma. Ae fai mai ia le Atua, aua, don't, sasa, ei, aua ne i miko. A. O le mea lea o oloa, pei foi ona e taua a, ia ua va ai lava aiga. A. E le leaga foi le oloa. Ae leaga, ina ua ua le iloa e tagata control. Control, sao lelei lava boss. E le iloa le tagata control. Leaga o le tolu lea, a ia oe le poto, ko ia oe ma le malosi, ko ia oe ma le oloa. O le a la le isi mea e maua? Fefete loa. Ah, savali mai loa, ah, ua, ua le, ua le lavelavea le, Luga faapea. Fete loa. O mea ia e maua i faapea. Pe a, pe a tatou le iloa control pe tatou te mimita i mea ia. O le isi mea e maua ai, o le faamaualuga, auoi, faamaualuga ni kanisa. Faamaualuga kou lata. O fea na oo ai? Aumai lalo. Leaga o lagona ia mo tama lea pe a. Pe a e le iloa control. Pe a ua e tago sii lava oe i luga i lou poto, sii oe i luga i lou malosi, sii oe i luga i le tino. O le isi mea e maua, e le gata e faamaualuga, fete, a ua e le toe manaomia ai foi ma se isi. Ua e le manaomia le Atua. Tutoatasi. Ua e manao lava e te independent. Ah. Ah, o a'u lava. O a'u lava. O le kamaga o a'u. O a'u lava. Ae le galo ia au le tala a le isi le galo faipule moto. There's always a better man. Yeah. Ah, there's always a better man. Ke ua tatou faapea ua tatou a ah. Ai o le autū lava ia le faipule a. Ia tatou iloa ona le Atua. Ona le Atua i le poto ua tatou maua. Ona le Atua i le malosi ua tatou maua. Ona le Atua i mea ua tatou maua. A maua, faafetai i le Atua. Pe avatu faafetai i le Atua. A maua le malosi, faafetai i le Atua. A maua le poto viia le Atua. Ae le o le sii luga lima e e ke loa le poto le feiloai ma oe le se mai poto. Au ka poto le mafaufau a le feiloai ma. A, le fai mai le autu, mafaufau ma le iloa le Atua. Understand and know God. Leaga a tatou malamalama ma iloa le Atua, tatou te iloa foi la mea ia e fai mai le Atua e aua. Tolu lea. A, aua ne i, e le i fai mai o le mimita. A, leaga e te iloa alii e i Iosua. Ka ilo ai nisi atunuu pe tutusa mimita o le Samoa. A, nei lava le sao a. A oo ina mimita le Samoa, a e. E matuaʻi iloa uma i tua e fālalagi le mimita o le Samoa. A, ae fai mai le Atua, aua e te mimita la i lou malosi, i le oa, i le poto. Ona le Atua. Leaga o le system ia lalolagi, sue le galuega, maua le galuega, a. System. A o le system o le Malo o le Atua, lea e lavea mai i Fuaiupu e 24. A. E i se mea ke fia pai i, a. Leai, Pastor. I faipule. Te, te leaga e leai se isi mea, Pastor. Ae ai, ka faasolosolo atu Ia, ka... au ke pole vave ka ua. O le oloa, leaga nga, nga pogisa ai foi le vaai a, a, a le mau oa foi nga nga faafesagai ma Lasalo. Ona o loloa. I, i, i. E ka vaai a mai o au ai, o fefiki alo inga o au ai. Samoa, e le mafai e le oa ma le oloa ona laveaiina le agaga. E le mafai e le malosi ona laveaiina le agaga totonu. E le mafai e le poto ona laveaiina le agaga. Tagi atu loa la ia Abraham. A me Abraham, a le ka maloka e fuma ma le faatonu e, e kala ia le kala lelei. A, ia le alii. So o le tolu la lea, aua tatou te mimita. Ah, do not boast. Ah, leaga Samoa, a o mita Samoa, e malepe me ah. Sao ai le tala o lia e leaga i mea Samoa. Yeah. O le upu tautino, fai mai ia, fai mai toeaina Iopu, na ou sau e lavalava. Came with nothing. O le a la le mea tatou te mimita ai i mea tatou te ma tatou. Sao lelei lava, Pastor. Ah, le a la le mea tatou te mimita ai Ni fagua ka kuma maka. Ni mea sili. Ia le, ke imu fanafi. A o le mea lea ou te manao e momoli i, ia iloa e tagata soifua, ona honor le Atua, honor God with what you have. Leaga e te onaina loa le Atua, loa fai mai le Atua, silasila mai le Atua, ah, sa e te faalagolago. Ae e te mimita loa oe i mea ua e maua, sa ua e le faalagolago loa la i le Atua. A ua e lago lava oe iā oe. E kua oe iā oe. Faapeni. Ah. Sa, sa, mai la le Atua. Aiga o le Atua, Ekalesia, Tino Keriso, aua le mita malosi, aua le mita le, i le poto, aua le mita o, aia, e iloa ona le Atua. Amen. Ka mi, ah. Ia. O le 24, mai 24, a o le mitamita, o ai la ia. Le ua atagia mai i, a o le mitamita, pei ia la, e tatau, e, ia e mafai lava la ka mimita. Aha. Ae aua la soga mimita. A, te lau mai, a o le mitamita, lona uiga, pei ia la le tau talatala mai le faitua. Ae leai, e mafai lava la tatou mimita. Ae se tatou vaai la, po o le a la le mea e tatau ona tatou mimita ai. I nā mitamita ia o ia i lenei mea. Auoi. E i ai le mea e tatau ona mimita ai tatou sa le kerisiano, tagata soifua. Ina ua mafaufau o ia ma ua iloa, lea e autu ai le tatou faasoa i le afiafi lenei, mafaufau ma le iloa le Atua. Know and understand God. Amen. Tatou te iloa malamalama, mafaufau le Atua. A tatou iloa, tatou te iloa le mea e a, e agree ai le Atua, ma le mea e le agree ai le Atua. Ia lau tatou iloa foi pe 23, e le agree le Atua i le mea lea. A lea la tatou vaai i le mea lea e agree le Atua. O au lava o Ieova, pule o le Atua. Ieova lea na faia le lagi ma le lalolagi, na faia le tagata i lona faatusa, me e foliga ia te ia. O le faia le alofa muamua. Alofa. Vaai la ia. Lea ua, ua sau ma le mea foi le sasa. A lea ua fai mai, ai fai la le mea lea. Sa lea ua uma sasa a. Sasa le mea faasa, a lea ua fai mai. A e fia mika la, mika la le mea lea. Ae fofola mai le vaega muamua le mika, fai mai ia. Alofa. La le mea lea, o le alofa. O le alofa. Ia le Alii. Amen. O tatou na fai tatou i luga o le alofa. O le alofa atu na fai le tagata. Na fai le tagata o le atoatoa ma le 100% na fai ai tatou i luga o le mataupu o le alofa. Hallelujah. Amen. Ia le Alii. A, fai mai ia, muamua Ioane ngā mataupu e fa fai mai, o se le alofa, ua le iloa e ia le Atua. Mafua i se a? Aua o le Atua, o le alofa lava ia. God is love. God is love. A o le mea lea le fai mai le Atua, mikamika ai. Hallelujah. Ah, aua la e te mitamita i lau poto, ae sau la, mitamita la i le alofa. Leaga o le alofa o le Atua, na muaʻi alofa ia te tatou. E ao foi la ona o tatou agai la i le mea lea e fai mai le Atua. System la lea a le Atua, this is the kingdom principles. Ah, kingdom ways. Yeah, o le alofa. Oh, yeah. Tago la e kalisapaia alofa. Tago la e faauaua alofa. Tago la e aveese le mika i lou malosi ma lou tago la e aumai ka ma le alofa. Ia le Alii. O le alofa. Leaga o le Atua, o ia o le alofa. Mafaufau ma le iloa le Atua o le alofa. Know and understand God. And what God wants is love. Because He is love. O ia o le alofa. Lua, faamasinoga, judgment, justice. Ke iloa i le Atua lea. O le Atua o mea sao mea tonu. Ia le Alii, o ia o le Faamasino Sili. Ai ke iloa oe, e le o sauni mai le Atua e faamasino tatou i le taimi lenei. O le taimi lenei, o le faamasinoga lea mai le Atua. O le tagata e mafai ona salamo, Ia faaola ma tagata. Ia liliu tagata. Auala nga le Atua. O le mea nga e fiafia ai le Atua. Loto nga le Atua. Faamasinoga e talanoa i le a? Revive. Toe fuataina. Haleluia. Amene. Toe fuataina tagata agasala. Aua e ko uma tagata agasala. Faiga a le gata i totonu o Eteni. Ah. Mea lai kong kaku vaavaai. O mea ia e tolu, fai mai le faaiuga o le fuaiupu Samoa lena, fiafia ai le Atua. Ah, e le faapea le fiafia le Atua i le alofa. Faamasinoga tolu. Ai sosola ese kākou ma mea fiafia le Atua. Ali, life. Ia kua kuia lau Malo faasoa lau susuga le faifeau i lenei vaega o le afiafi. Ah, e ese le matagofie o le o le mataupu lea ta te talanoa i lenei vaega o le afiafi. Ah, ia faatalofa atu le le uso ia Nuuga Seve, malo lava le mafuta mai lenei vaega o le o le afiafi. Mafuta mai. Ia, e sao lelei ma faamaoni le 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 lau saunoaga lea na e saunoa i le le fuaiupu lea 24 a. O lea fai mai, a o le mitamita, i nā mitamita ia o ia i lenei mea. A. Lea la ua uma ona fai mai, aua tatou te mitamita, a. A lea la ua fai mai, i ngā e mitamita ia i, i mea nei. Mea la nei lea fai mai le Atua, a, lea la, le la, le mea nei lea fai mai le Atua, ke, e manao le Atua, e te mitamita ai, a, ia tatou mitamita ai. O le mea muamua, lea pei ona taua e le susuga le, le faifeau i vaega o le, o le afiafi, o le alofa, a. A lea fai mai, ae, ae i sau la le alofa, a lea fai mai le fuaiupu lea, o a'u lava o le Alii, a, fai mai ona ia, o a'u lava o le Alii, a. Tusa la e, o, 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 o le Atua la e, la e, la e fetalai mai iā tatou, a. Lea la tatou te faalogologo, Po o a la mea ia la a tau mai e le Atua iā tatou, e tatau ona tatou mitamita ai. A, a le sau le mea muamua, oi sole, pa tonu lava, o le alofa. A, a le fai mai pei lava na, na, na ou faasoa foi i se tasi o le aso o lenei vaiaso, fai mai, aua ne i o tatou, ia tatou maua le loto alofa. A, Vaai le alofa o le Atua lea na alofa mai ia tatou. E ui lava le toatasi o lona atalii, a, ae na sau lava lona atalii e faataunuu le, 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 afa, le faataunuu le faasautauaina, a, i, ona, ona ia, ia magalo oe, magalo au. Ona ua, ua, ua tatou agasala mai le amataga, a, lea na tatou, lea ua tatou malamalama uma lava le tala mai i le Kenese, a, le, le sau le Kenese, ia, le uluai tagata lea na fai e le Atua, a. O i la, le agaga sala ai loa le tagata, faapea loa ma le Atua, o le a sau le tagata, ia faataunuu le mea le, le, ia, ia faataunuu lona alofa i ona tagata sa fai, a. Lea la ua sau ai le Atua, auina mai lona alo pele toatasi, ua tatou faauka lea le alofa o le Atua. A na palasi mai o se isi o tatou Samoa, oi, E ese le, e ese le mimika, a, ae palasi atu loa koe ngā mea faapea, matua leai mai ai ua, a, matua leai a. Faigata. Matua faigata. O le mea la lea lea toe faamanatu mai ia tatou, a, ia maua e tatou le alofa, a, ia maua e tatou le alofa. Ia, o le alofa lea e talanoa mai le Afioga Paia a le Atua, o lou alofa lea e te alofa atu ai i le isi ou uso tagata. I ou tuaoi, ia, ae le gata foi la, o totonu lava o lou oe aiga. A, ia alofa le tama i le tinā, alofa le tinā i le tama, a lolofa foi la ia leo matua i le fanau. A, e, e manuia foi ma, ma lelei se, se mea e fai i totonu o le aiga, pe a maua e le aiga le, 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 le loto alofa. A, le loto, le, le, le alofa lea lea talanoa mai le Afioga Paia a le Atua. O tatou vaai ma o tatou iloa le alofa le faatuaoia a le Atua. A, e le faailoga foi le alofa o le Atua. So o se isi lava. Pe sau lava e leai ni mea i ou lima, e alofa le Atua ia te oe. Pe fai mai, e, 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 pe fai mai e, e, o a au mea e fai, ae, ae la e, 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 e silasila mai le Atua le o loa i isi tagata. A, e alofa le Atua ia te oe. Ae oo loa la le taimi e, e, afa, e fai mai, e, e vaai mai le Atua ua ova, a e fai ia, a, Ia, ona e vaai loa laia lea i le mea e fai e le Atua ia te oe. A o le Atua lea tatou te talanoa ai mo tatou faasoa foi lenei afiafi, o le Atua e maeu lona alofa. Fa mai, a tatou toe tu ma o tatou toe tepa i le amataga mai o lenei tausaga, a, tele o faafitauli, tele o faigata sa tatou uia. A, a le, a le vai, lo tatou oo mai le masina lona iva lenei o lenei tausaga. Toe tolu masina uma foi. Maeu le alofa o le Atua. To'i maeu lava le alofa o le Atua. Faamata la e tusa le tatou alofa ia tatou te alofa ai ma le alofa lea o le Atua. A, o lau au ia tali, e eseese mamao. E i ai le taimi e te faapea mai, e te alofa i le Atua, ae e te le alofa i lou uso tagata. O le pepelo na a. E leai se aoga e te fai mai e te alofa i le Atua, ae, ae afa, ae alu atu se isi e sue atu se, se masima po o se suka i lou fale. Ae tiga i ai le paelo suka ma le paelo masima i totonu o lou fale. Ae fai mai e leai se mea. O lona uiga, e tau mai i ina, e te le o alofa. E leai foi se aoga e te alofa i le Atua, ae le te le o alofa i isi ou tuaoi ma isi ou uso tagata. Aemaise lava totonu o lou lotoifale. E le fai se aoga se fakataina o se ulugalii, a. E leai se aoga ke fai mai e te alofa i le Atua, a ngai ke le o alofa i lou toalua. A, e ke le o alofa i lou toalua, ke le o alofa i lau fanau. Le ala le aoga tatou te, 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 te o matalai, o, o lou alofa i le Atua e aga o faia le mea lea. Lo, leai. E matuai sese a i sigi fai mai le isi toeaina. O la e vaai mai le Atua, o ngai ke alofa aku, ae le o faatinoa la lou alofa i le tagata. Manatua tatou, o le Atua, e le, e, e a foi, e leai se tino, a, o le agaga. A sau la le Atua, e, e, o lea foi e afio le Atua i totonu o le mea lea matou, lea maua te faasoa atu ai i lenei vaega o le afiafi. O le mea la lea le manao le Atua ia tatou fai, tatou te omai tatou te o e talai ia i le, i, i le lalolagi, a, ina ia alofa uma atu tagata ia na ona faia, i lona faatusa, ia te ia. A, mea la, o le, o le mea muamua na le, le fai mai fuaiupu e 24, le fai mai, e tatau la ona tatou mitamita ai. A tatou le alolofa la, ia, e leai se mea la e mitamita ai fua pe a, pe a, pe a, pe te iloa e oe e le, e, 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 e le o oe se tagata alofa. A e alofa, ia e tatau la ona tatou mitamita ma faaauau ai pea la le alofa lea lea e talanoa mai ai le Afioga Paia le Atua. Ia, i, i totonu o tatou aiga, ia e le gata i lea, ia o nisi ti, e pe, pe te le iloa lava tagata, a ia faaali ai le alofa lea o le Atua lea na foai mai ia tatou. A. Lea la e uma le, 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 le mea muamua lea, lea na mai e le Atua ta, tau ona tatou mitamita ai. Ma le faapea mai, ma le faamasinoga, ma le amiotonu i le lalolagi. A. Lea la ua uma ona fai le faatino le alofa. Afai la na e faatinoa le alofa ma lou loto mamā ma lou loto maualalo, faamasino loa lea o tatou i le amiotonu o le lalolagi. A. Ona tatou omai loa lea i, i le tama lea, faamasino i le amiotonu o le lalolagi. Faafefea la ona faamasino le amiotonu o le lalolagi? E le faia i lalo nei, e le faia i faamasino, i fale faamasino ia i ai, le tele na o tagata ave i latou case. A, e le faia i fale faamasino. A le o fea mea e fai? E fai i luga i le lagi. O lo o faatali mai le Atua ia tatou, tatou te o atu e fai le tatou faamasinoga o le amiotonu. Pe na tatou faia le, pe na tatou talai e tusa ma lona finagalo. A, pe na tatou alolofa e tusa ma le mea lea e talanoa mai ai le Afioga Paia i lenei vaega o le afiafi. A, a Pastor? Pei o se toe soso atu lena i lenei vaega o le afiafi i le ta mataupu. Malo, malo faasoa, malo faasoa lau susuga Isua. Manaia tele le mea ui paia. Ua matuai e alu ai aumai luga le mataupu o le alofa. Ah. Pei ona ou fai atu, o le Atua o le alofa lava ia. A le faia le tagata le, le alofa, e taumategata foi lava le atagia ai o le Atua tagata. Leaga e tatau ona atagia ia, ia le Atua i mea tatou te faia e ala i luga o le mataupu o le alofa. A o le mea lea fai mai ai le Atua ia ke mitamita. Mitamita ona o le Atua lea ua tatou iloa. Boast about the God that we know. What about the God that we know? E a le Atua le tatou te iloa, le tatou te mafaufau ma iloa. O le Atua le tatou te iloa, o ia o le Atua e faia le alofa. Na Atua na o le Atua. Mea konga ngare fai mai ia, ia le Atua. A e fia mimika, mimika mai la le mea lea. Mimika mai ia te au o le Atua o le e faia le alofa. He who demonstrates unfailing love. Kau la tatou mimika i le a? Tai le Atua ona lea, o le alofa o le Atua ma kia. A tatou mimika la i le alofa lea le Atua, e tau foi tatou a, a taitai. Fai. Aleluia. Le gata i mimika i le alofa o le Atua, e mimika i le Atua ona o ia o le alofa, o lona alofa. Ae tatou te faamasani i le alofa. Amen. Lua. O le Atua lea o ia o le faamasino, faamasinoga, justice, he brings justice. Aleluia. Leaga o le lalolagi ua corrupta. Ae na o ia e aumaia lea faamasinoga. Faamasinoga lea e aumai e le Atua lea. Faamasinoga e ola ai tagata. Hallelujah. O le faamasinoga e ola ai. Tatou mimita lea i le Atua lea leaga o ia o le faamasino. Mimita i le Atua, mimita i le natura lea o le Atua. Ah. Ai lo tatou. O ia o le a? Faamasino. Aumaia le faamasinoga ia, ina ia mafai ona liuliu tagata agasala e a, fenuiaina ma toe foi i le Atua. Leaga manaoga lea le Atua, aumai le faamasinoga ia tatou. E iloilo le tagata ma toe foi i le Atua. Ma le vaega mulimuli, fai mai, mitamita i le Atua lea ona o ia o le a, O le amiotonu lea i le lalolagi. Pei ona ou fai atu, o le lalolagi corrupt, agasala, afaina. Talu mai i le gaioiga a le gata na fai tonu e te. Ae a tatou fia mita, tatou mita i le Atua e aumai, faafetai i le Atua e aumai le amiotonu lea i le lalolagi numi ma le lalolagi agasala. Amen. Oh. O natura la ia o le Atua. O vaega la ia o le Atua, fai mai le Atua, auā o mea ia, le tolu lea, e fiafia ai. Ioe, o le a? O le alofa, pea natura le Atua. Faamasinoga, o natura le Atua. O le amiotonu, o le Atua. Mai o ma le Atua, sina Keriso, tu e fia nei lalolagi. O le tolu lea, e ou fiafia ai. O lou maʻoi lea. O lou vaisua lea. I la, e taunga, a mitamita ai le tagata soifua, tagata auauna. Ona o le Atua lea, o le Atua alofa. O le Atua faamasinoga, o le Atua amiotonu. E le gata la i mitamita, ae a, fai. Fai. Ae le gata mimita mea matou tama o Iesu. Ae le fai. Mai le Atua, o le mea lea ou te fiafia ai. Ua fetalai mai ai ia ai. E le o Ieremia, e le o Isaia, e le o Mose. Fetalai mai ai le Atua. O le Atua na faia mea uma. Le Atua foafoa. Aleluia. A ta faataatia la se lesona taua ma se ha, se lesona e faleaoga mai tatou. Tatou mimita i le Atua. Ah, aua ke mimita i le, i lau Springboks, i lau Wallabies, i lau All Blacks, i lau breakfast, leai. Mimita i le Atua. Mafuga i mimita i le Atua. Leaga o ia o le alofa. O ia aumai le faamasinoga. O ia aumai le amiotonu. E ao ona faataitai ai tatou. Mimita i le Atua. Ke lo e, fai mai Paulo, i le muamua Korinito a lo mataupu mua muamua sua. Mai le aposetolo Paulo, me o le mimita, ia mimita o ia ia Iova. Na vaai la, e taga le mimita, Samoa, e taga le mimita. Ae mimita ia Iova. Leaga o le manuia ua tatou maua, maua mai ia Iova. Ia ua tatou maua, maua mai ia Iova. Auā e lē talia o le ua vii o ia iā te ia lava. Ke oe, e lē ikalisi le Atua i le ituaiga style lena. Mea mai le Atua, aua ke mika o ia, e, o lou kauga oe ke vii ai. Ah. E vai tākou pēlā. Eh. Koe vii ala koe. Koe vii ala koe lakou. E mafai ona faapea atu, e leai se tagata soifua e mafai ona sao mai i le natura lea. O le natura faatagata. Ah. Ae fai mai, a o le ua vii, ia viia le Alii. Toe fai mai foi lea, ia gata lea o Paulo i le Ekalesia Kaliti. A auā nei o mika i se isi mea. Ke le milika e lou toalua, ke le milika e lou fanau, ke le milika e lou fale. Tau lava le sa tau. Tau lava le sa tau o lo tatou Alii, o Iesu. Te vaai la ia, mafua i se sa tau. Leaga le sa tau lea na fai ma lau se taulaga ai ke Iesu. Mo ai, mo tatou, e le o fua la ngā mataga o le alofa lea. E le o fua la ngā mataga o le faamasinoga lea. E le o fua nā maata nā o le amiotonu. Aiga o le Atua, lenei afiafi. O le tolu lea e fai mai le Atua e fiafia ai. Alofa, faamasinoga, amiotonu. Leai se tatou amiotonu. Tatou te le alo foi i le ata niu. Ae tatau lava ona tatou a mulimuli i le amiotonu lea. Faataitai le amiotonu lea. Leaga o le manino e fai mai ia, e fiafia ai le Atua. Ah, fiafia ai le Atua. A o le tolu lea na ma faasoa foi muamua, e le encourage ai le Atua. Mea na lalolagi. Ah, leaga lea ua e fai atu i le Atua ou te le manaomia oe. Ua lava atu se isi lafu. A o le tolu mulimuli lea e aumai i i le fuaiupu 14. Tatou te honor ai le Atua. Honor God with what we have. Know and understand God. Mafaufau ma le iloa le Atua lea. A tatou iloa la le Atua lea, tatou te faatinoina lea, fuaiupu e 24. A faapea o lea tatou te faia le vaega lea i le fuaiupu e 23, tau mai ai, tatou te le o mafaufau lava ma le iloa le Atua lea, le Atua Sapaota, le Atua Israel. Ae a tatou iloa le Atua lea, mafaufau ma le iloa le Atua, know and understand God lea, ona tatou faia laia o le fuaiupu e 24, la le fai mai le Atua, I delight in you. These are the things I delight in. Ou te fiafia i mea. Ah, ou te iloa le tatou polokalame lena. Ah, e ko aku ia lau susuga e le i faamama. A ua atu ua mese ma tou fale. Leai, e le o le o, o, o polokalame le o komeni o polokalame le sau i luga. Faatalofa atu le faletua ia Kara, ia faapea le mafuta mai New South Wales i Sydney, Ausetalia, malo le mafuta mai. Ia, faatalofa atu foi i le tuafine ia Tema, ia mafuta mai foi i luga i le tatou live i le vaega o le afiafi. Ia e le gata i lea, ia o le faletua o le tatou faatonu, le faletua ia Sarah, Tanielu, Ureta, ia faapea ona mafuta mai i luga i le tatou polokalame. Malo lava le mafuta mai. Ia le gata foi i lea, ia o Tise Gasu, a, malo lava le mafuta mai i lenei vaega o le, o le afiafi. Ia, faafetai, ua avea lava outou ma fai ma faamanuiaga foi, ia, i lenei foi alaata, ia, i lea aso ma lea aso, a. E ese le matagofie o le, o le ta mataupu lea ua, ua ta i ai Ali Pastor. E pei ona, ona saunoa foi lau susuga le faifeau, a, o le alofa lea le, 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 le talanoa ai le, le, ia le Atua, a. Pei foi la ona ou tilotilo atu i le, i le muamua le Korinito lea lea na e, lea na, lea na fakaua e lau susuga, a, a le fuaiupu e 3, fai mai, Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama ma le Alii o Iesu Keriso. A, vaavaai la ia lea koe faamanatu mai, a, mai ia ia te tatou, a, le alofa tunoa o le Atua, ia ma Iesu Keriso. O le, a ia tatou la le alofa, a, oka. Se mea i ngā manaia o lako savali atu ai faapea sole, se kama anga le, anga le ai a se kama anga le, a, le alofa se kama anga le nga, nga, nga mako mai pa le pau ma kare sau se kama kū mai. A, e le, e le o fai atu la o se, o se, o se faaviivii foi ngale mo le, a, a o galuega ia e loa ai mo le tagata alofa. A, galuega ia e loa ai mo le tagata alofa. A laku lava i luga o le motor ia la e vaai atu o la e faakafa mai se taavale luga le, ia, faakafakafa atu ai mo oe ma fesili po o okay. A, ia, ae le o le laku lava la i luga o le motor ae laku ai ia, faasoifua. Ia na alu ai. E le se alofa la lena mea, pei ona taua i le taimi ua sola, a, leai se aoga e fai mai ai tatou te alofa i le Atua ma Iesu Keriso, ae tatou te le faatinoina, a, kua maumau lava le taimi, a. E ese le alofa lea e talanoa mai le Afioga Paia a le Atua, ese foi le alofa na e tuu e le Atua ia te oe, e te alofa i lou toalua ma lau fanau, a. O le alofa la lena faatamā, lea e te alofa i lou toalua ma lau fanau, a. Ae e ese foi la le alofa o le tinā ia. Ha. Kusa e kau kusa, ae pei e malosi le alofa o le tama i le alofa o le tinā. Tau whaauau ma le alofa. Ia, ae pei o le tatou a a tatou polokalame na lenei vaega o le afiafi ia. O le talanoa mai, ia, vai, e tolu mea ia na mai i le, i le fuaiupu e 23. Tolu foi mea ia na mai le fuaiupu e 24. A, le fai mai, aua ne i mitamita le tagata poto i lona poto, aua ne i mitamita le tagata i, i tagata malosi, ia ma, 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 ma ana oa. A lea la foi sau le fuaiupu 24, o le alofa, faamasinoga, ma le amiotonu. A, pei ona fai atu i le taimi o sola, o le faamasinoga ma le amiotonu, e le faia i lalo nei. A, kosa o le alofa tatou te faatinoa i lalo nei, a o le faamasinoga ma le amiotonu, o lo o faatali mai le Atua i luga a tatou te o atu e fai le tatou faamasinoga. E le faapea e te alu atu faapea, so o le faamasino o lo o amiotonu i totonu o fale faamasino. Yes, e mafai ona e alu e fesiligia pe, pe i, i se mea foi na tupu, a, ae fesiligia la le faamasinoga i lou amiotonu ma lou sao. E mafai la, o, o mea la nga nei, nei olaga tatou te ola ai. A o le faamasinoga lea e talanoa mai le Afioga Paia a le Atua, ia o le taimi lea tatou te o ai luma, taimi lea ua tatou, fai mai loa le isi taimi, taimi lea tatou moe piilima, ma tatou o loa i luga, o lo o faatali mai le Atua mo i tatou. Tatou te o la e faamasino tatou, pe na tatou faatinoa le galuega lea, le na fai mai le Atua ia tatou, tatou te o tatou te mitamita ai o le alofa. E le faapea la na o le alofa, a, e i foi la isi galue, e isi mea, e tatau ona tatou o e, e, e faatino, ina ia tatou sao ai le ola e faavavau, a. Vaai le alofa o le Atua lea na auina mai lona alo pele e toatasi. Toatasi lava le alo o le Atua. A o fea mea sa iu ai? Na iu le satauro. A, le pei ona taua e le susuga i le faifeau i lenei vaega o le afiafi. O le satauro lava lea tatou te fai ma tatou tepa ai. A, ia faia ma tatou tepa i le satauro. O le, o le, o le alofa pito sili lava lea na matautia, lea na faatinoina e le alo o le Atua. A, lea na, lea na faatino e le alo o le Atua, ona o, ona o tatou tagata agasala. Mea la lea Samoa ma lau faafofogaaga i lenei vaega o le afiafi. Na o se fagufagu ma se faamanatu, a, e matou te logologo ai ia, ia outou, tuutuu atu ai lo matou tauau, ia, matou te fagufagu atu mo outou. Taimi nei ua tatou, ua tau ona tatou tu, vaai lo tatou, vaai tonu o tatou aiga, vai, o te tonu o lou aiga, o lou ekalesia muamua ana. O lou ekalesia muamua ana. A e le alofa la i totonu o lou aiga, maumau le taimi e te sau ai i le ekalesia lea, fai mai, o, o, matuai ou alofa ia Iesu, oi ou alofa i le Atua. A la e te le alofa i totonu o lou ekalesia. A ka a maua e tatou tama lea le alofa lea mai le Atua, a, o a la faafitauli ma mea uma e tutupu i le olaga nei tatou te, tatou te ola ma o tatou savavali, e leai ma se mea faigata i le Atua. A, tele o faafitauli, tele mea na tutupu, a tatou le alolofa i le Atua, faitau Lona Afioga Paia ma tatou saili pea le, le Afioga i le Atua, ua maumau a le taimi. A se fagufagu ngā mo outou Samoa i lenei vaega o le afiafi. Tau ina ia faamanuia mai le Atua, ia ona o le tatou taimi, ia tautuana, o le isi o tatou polokalame le sosoo mai tua i le tatou CKA mai Sini Ausetalia, nisi foi o le auuso faapea ona galulue mai, ia ma le susuga le faatonu foi o le tatou CKA Ministry. Ia, mea la lea, Samoa, o le a se, se leo foi, ia ae le i pasi atu i le susuga le faifeau, e faauma atu le ma polokalame. Ia, o le a se leo, o le a foi se gagana ua sala i lenei vaega o le afiafi, ia, malu ave i fale ia o so outou finagalo, magalo maua nei i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, sau se taimi, sau se aso tatou toe feiloai, ia toe talatala atili le tatou mataupu faapea ona talanoaina i lenei afiafi, pei ona faaautuina, ia mafaufau ma le iloa le Atua. A, ia tatou mafaufau ma o tatou iloa, Ma tuu pea o tatou mafaufau, o lea soifua le Atua lena auina mai mea ia ia tatou. O le poto, malosi, ia, ma le oa. Aua tatou te faagalo, aua tatou te faagalo le Atua. Tau ina ia faamanuia le Atua lenei vaega o le afiafi, alofa tele atu mo outou, ia, o lau CKA Ministry nei nei Aukilani, tau ina ia alofa le Atua faamanuia i, i faasausauga o totoe o lenei vaega o le afiafi. A o faasoa. O le upu tautino lava i Samoa. E tasi lava le amiotonu i lalo o le lalolagi lenei. E leai se tatou amiotonu, e tasi lava le amiotonu, na o le amiotonu o le Atua, Keriso Iesu. O ia o le amiotonu. I kogu ala le mua tatou i le amiotonu lea. E le tau amiotonuina i tatou i se tatou poto ma se tatou iloa. E le tau amiotonuina i tatou i se tatou malosi. E le tau amiotonuina i tatou i le tele o oloa. Leai ma se mea o mea ia e tolu e agavaa ai ma saofaga atu i tatou i le Malo e faavavau, leai ma se mea. Na o Keriso Iesu o le amiotonu tatou faia faataitai mulimuli i le amiotonu lea. O i la, tatou fesoafaga i lalo mai le Atua, ou te fiafia i mea ia. Le afiafi lenei, Samoa, atunuu pele. Ia tatou mafaufau ma le iloa le Atua. A tatou iloa le Atua, tatou te alo ese mai mai le mea lea e talanoa ai faipule loto, ona mulitai le poto, mulitai le o, mulitai malosi. A tatou iloa lelei le Atua, tatou te faia le mea lea fai mai le Tulafono fai. Faia le alofa, faamasinoga, amiotonu, amiotonu o le Atua. Ngā na tatou fai i o tatou iloa malamalama le Atua. Ina ua tatou mafaufau ma le iloa le Atua lea. Leaga le fai mai le Atua o mea ia ou te fiafia ai, o mea ia e faamalieina ai ou loto. O lea, e ao ona tatou faia. Samoa le atunuu pele, feau na. Faamalosi na mo tatou. E le o se aoga, e le o se a o fesoasoani, a o faasoa, a o faamalosi. Ia, fai pea ona maua se tatou malosi faaleagaga. Auauna ai pea mo le Atua. Aloalo ese mai i tulaga faalelalolagi o le mimita. Fai malosi, mimita le poto. Tai, e ua. Aia, tatou faia mea fiafia ai le Atua. O ina e tagia mai ai te tatou, ua tatou iloa lelei le Atua lea. O feau na mo tatou Samoa, faamanuia tele lava le Atua i lou finagalo. A i ai foi se upu foi ua afaina i lou finagalo, ia poto a tautai ai le atoa atu lava. Amene. Ae ou te iloa o tatou feau na fesoasoani mai le Atua. Fesoasoani mai le Agaga Paia le Atua ia te i tatou. Ia faamalosia pea o tatou tagata. Ma tatou te faia nei mea uma i luga o le mataupu o le alofa. A tatou faasoa e aunoa ma le alofa ma maota. Ae ua tatou faia ona momoli le alofa. Te iloa le lau tatalo e faaiu o tatou kalame le afiafi. Faafetai tele lava Tama i lau upu lau afioga. Matou faalogo nei afiafi. Leai ma se isi o matou na na sau atoatoa, na sau ma se malosi, na sau ma se poto, na sau ma se iloa i le lalolagi nei. Leai ma se isi. Ae faafetai i lou alofa, i lou manatu ma le tagata, ua matou manuia ai. O le mea lea e ao ona matou usitaia ma faaaloalogia ma matou mulimulitai ai pea ia te oe. Ona o oe e le o matou. Ona o oe ua matou manuia ai. Faafetai tele lava Tama i lau upu faamanuia i le tino o Keriso. So o se tafa nei lalolagi. E oo ona tofi faamanuia. Tofi ma valaauina o lo o galulue ma auauna ai mo oe. Faapena ona tutu pea le lamepa ma faasoa ina ia manumalo i nā agaga mo oe ma lou Malo. Faamanuia i le misiona Global Kingdom TV, faamanuia le misiona le Christ Kingdom Ambassadors, faamanuia i te matou uma lava. Uma matou fai se galuega faapea atu lea, matou laulau lea. Tumau e te ele viiga faamanuia faaneetaga nei sia faavau lava. Amen. Soifua ia ma ia manuia Samoa. Faafetai. God bless.